Teˇ hkaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o lehˬ, le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. สวัสดีครับ le สวัสดีครับ Yaꞈ puiˉ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ laˬ-oˬ le, nyiˇ g'aˇ laˬ ve le. Iˉ cuˬ kaꞈ teˇ paˉ ceh k'o biˆ caˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o hkuˇ nyi teˇ paˉ e ceh tiˉ tcuhˉ law k'o kaꞈ le, shu chaw g'uˇ meh la ve le. Hk'e k'o awˬ ceh g'a cawˬ ve naˉ le. Mvuhˇ nyi k'o ha pa teˇ ceh ceˇ, meuꞈ keu k'o sawˍ lawˇ teˇ ceh ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, caˬ hkaˇ bon law k'o na hkaˇ bon teˇ ceh yoˬ le. Tawˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ le. A ciˉ laˬ leh laˇ ve le. Chaw te oˇ te te k'o le, te caˇ te dawˬ a te k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ leh le yaꞈ puiˉ le. A lo, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ law k'oˆ ma. Uiˍ g'a laˇ ve le, uiˍ g'a laˇ ve. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ maˇ cawˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve le. Yoˬ mehˍ le ve teˇ hpaˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ maˇ g'a cawˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ ve hk'e le maˇ k'ai naˉ le. G'uiˇ leuˉ leuˉ tehˉ po po, Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ k'oˆ ve hk'a le. A hpehꞈ le, g'uiˇ leuˉ leuˉ tehˉ po po e hk'e k'o. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ hk'a lehˬ caˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ngaˬ hui hk'a lehˬ awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve laˇ te ve mehˍ le. Yaꞈ k'o awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ leh le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e ceh te g'a law le, exercise te ve oˇ ve shu pawehˇ te ve cawˬ le, YouTube hk'aw nyi a leh a loˉ te tehꞈ yoˬ le. Hkui tcuhˉ kaꞈ nyi ehˍ k'ai paˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ lawˬ le. Awˬ to cawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ g'aˇ cawˬ ve chi neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ daꞈ k'oˆ ma saꞈ ca hkaˇ bon le chehˇ sha ve naˉ. Chehˇ sha puiˉ ve le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ sha puiˉ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ le, kaˇ daꞈ a laˇ. Kaˇ daꞈ a laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Kaˇ daꞈ a laˇ teˇ g'aˇ le le le. Laˇ-oˆ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ-oˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Caˇ htaˇ k'o maˇ nawˇ k'oˆ ma mawꞈ k'aw mehˍ ve, g'awˬ caˇ keu a k'o a teˇ hkui k'awꞈ nawˇ la htaˇ gaˬ ve k'ai pui kaꞈ g'uiˇ leh hpehꞈ-oˬ law k'oˆ ma le. Oˬ le chaw yaˇ chi caˇ htaˇ k'o maˇ nawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ chu a laˇ k'o dawˇ haˍ ve mehˍ le. Dawˇ haˍ jaˇ le chu a laˇ k'o. Kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ k'o aˉ hpiꞈ ceh g'a lehˬ kaꞈ caˇ mehˍ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le. Caˇ mehˍ ve le. Kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le le, teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. ครับผม Le hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga comment, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ le. YouTube hpawˇ co lo k'o ehˉ htaꞈ maˇ g'a hiˆ heꞈ ve law k'o teˇ hk'e hiˆ piˇ a mehˍ le. Ngaˬ hui ไลฟ์สด a laˇ k'o daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a laˇ k'o le nawˬ hui kaꞈ g'a k'ai ve naˉ, awˬ lawˉ pui g'a k'ai ve naˉ le. YouTube hpawˇ kaꞈ oˇ ve hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ ehˍ tiˉ te le hk'e te leh le, aˬ moˍ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ te k'o k'awꞈ tawˆ e ve mehˍ le. Teˇ peu-eˬ chehˇ piˇ a ha mehˍ le, nawˬ hui kaꞈ g'a chehˇ a laˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ piˇ a k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve le. Ca maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o aˬ moˍ teˇ hkui ngaˬ hui naꞈ uˉ te k'ai kaꞈ yawˇ hui yaꞈ puiˉ aˉ mawˬ mehˍ, aˉ mawˬ mehˍ teˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Kaˇ daꞈ lawˬ le, kaˇ daꞈ lawˬ. Ka toˆ kaˇ daꞈ lawˬ ceˇ mehˍ le. Le kaˇ daꞈ awˬ k'o, ha lehˬ ve yoˬ le. Aˬ moˍ naꞈ uˉ te leh shu maˇ kaˇ laˇ k'o maˇ heˆ oˬ naˉ le. Chi teˇ hkui, oˇ, Facebook Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ fan page hpawˇ oˇ shaˍ ca hkaˇ bon 652 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ ma gaˬ la awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ 130 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. A yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ a ciˉ uiˍ la ve hk'e yoˬ le. Cawˬ kaꞈ maˇ daw ceˇ uiˍ a laˇ leh le. A hpehꞈ awˬ mehˍ, a hpehꞈ awˬ mehˍ le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Shaˍ tiꞈ te yaˇ gaˬ-oˬ law mehˍ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ. Aˬ miˍ haˉ awˬ tawˆ la dawˇ ve chi, caˇ hpiˆ laˇ ve law k'o ma le. A lo, a shaꞈ gaˬ la leh le, hk'a lehˬ a kehˬ daꞈ le. Caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ k'o gu tuˬ yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ceˇ. Yaˇ kehˬ maˇ cawˬ leh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ hpiˆ haꞈ yaꞈ e k'o gu tuˬ yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ, shaˍ ca hkaˇ bon. Haꞈ chaꞈ haꞈ chiˉ maˇ k'oˆ naˉ le, kawˇ teˇ maˇ cawˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ k'o yoˬ. Awˬ hk'e leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve htaꞈ teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi ve awˬ meh aˬ ma meh naˉ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nawˬ k'oˆ ve teˇ hkui. Awˬ hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le naˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook awˬ hk'aw lo le Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Facebook fan page le. Peuˬ aˉ k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ e, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube paˇ lo le. YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e awˬ meh kaꞈ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e Lahu Voice Thailand awˬ hk'aw lo kaꞈ 14900 hpaˆ gaˬ law mehˍ le. Loꞈ la ve laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e Facebook le, page Facebook Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o 24000 hpaˆ gaˬ law le. Chi hk'awꞈ hpawˇ lo k'o 30000 g'aˇ hk'e k'ai piˇ dawˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. กดไลค์ กดแชร์ le teˇ g'aˇ teˇ peuˬ awˬ hk'e g'a te keu laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ peuˬ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a nyiˉ keu laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, Facebook fan page hpawˇ law k'o kaꞈ meuˇ kuiˇ suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ, shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o le yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ. Yaꞈ nyi hk'e suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ nyiˇ nyi teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ ha pa suhˉ le, ha pa suhˉ, ha pa suhˉ maˇ heˆ, ha pa peuˬ hpawˇ, ha pa suhˉ January ha pa kaꞈ le hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ve ha pa awˉ lawˉ teˇ maˬ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn le. 25 nyi gaˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi 25 nyi gaˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ laˇ nyi hpehꞈ leh le, cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ kaꞈ laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˍ luˬ peˬ le teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ taˍ leh le, daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le awˬ lawˉ pui te lawˬ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyi law te lawˬ law k'o le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ le yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve caˇ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le, baꞈ hk'oˆ co hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve naˉ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve 600 ceˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve 200 ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ na cehˬ daꞈ law le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a na cehˬ g'a tuˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ heˆ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh le awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e a puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ, teˇ haˉ ve chi suhˉ chi sehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e laiˉ haˉ maˇ k'awꞈ g'a tawˆ leh a puiˉ haˉ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui jehˇ kuiˬ jehˇ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, oˇ ve kaꞈ yuˬ laˇ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ pui teˇ lawn htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ laˇ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le gawˬ kaꞈ gawˬ leh kaˆ kaꞈ kaˆ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ hehˉ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Iˉ kaˆ kuˇ jaˇ ve a shaꞈ chi hk'a bon kaˆ leh le, hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ law le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ le, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ laˬ leh nuˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma kaꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo gaˬ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ maˇ k'oˆ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le 12 taˍ leh awˇ hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le kaˆ jaˇ k'ai tuˬ law le. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ cawˬ law le maˇ cawˬ maˇ law le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ hk'e k'o yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi shaˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ fiˆ cuˇ duˬ te leh gawˬ leh kaˆ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 4 taˍ leh 12 องศา hk'a gaˬ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaˆ jaˇ law le hk'aw hk'oˆ le. Hk'e te leh tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ le a ngeuˍ hkawꞈ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ leh kaꞈ hpehꞈ ve law shaˍ chi hk'a bon. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shawˉ pawˍ le shawˉ pawˍ yaꞈ nyi peuˬ a law shawˉ pawˍ 26 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ fiˆ cuˇ duˬ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ le a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ k'oˆ a ve law le shawˉ awˬ le shawˉ awˬ leh hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ k'awꞈ peuˬ aˉ leh le shaˍ chi hk'a bon ha pa peuˬ htaˇ le 30 nyi taˍ leh 31 nyi chi teˇ ha pa January ha pa peuˬ hpawˇ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ k'awꞈ gu a dawˇ leh maˇ hpehꞈ taˍ sheˍ law le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hkui k'o a ciˉ lehˬ laˇ ve le kaˆ ve hkehˇ laˇ ve, teˇ nyi nyi k'o e teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ kuˇ jaˇ law le chi teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a yiˉ te leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ g'a tuˬ naˉ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e te caˇ k'o hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui caˇ jaˇ leh awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ to nyi ma nyi haꞈ shaˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ chehˇ haˍ la ve le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui k'o kaˆ jaˇ te leh, taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha chiˆ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai ve pa taw leh hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Le vuiˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha ve chi lehˬ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh le, a naˍ naˍ buˬ lonˉ COVID 19 kaꞈ awˬ pfuhˇ ma Omicron maˇ k'oˆ Delta maˇ k'oˆ a maˇ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le geh awˬ le poˬ k'ai piˇ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ haˆ haˆ na e la piˇ le saˍ ca hkaˇ bawˇ a. Yoˬ le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˬ la piˇ le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ naˍ buˬ lonˉ COVID 19 le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le naˍ le saˍ ca hkaˇ bawˇ le nawˬ รายงานพิเศษ mehˍ le. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ hk'e gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 6818 g'aˇ cawˬ ve law le. Yawˇ laˬ awˬ lawn mehˍ le. 6818 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la 152 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la 152 g'aˇ awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve law le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve chaw 167,922 g'aˇ gaˬ ve le. 167,922 g'aˇ chi awˬ hk'e chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh ve mehˍ le. Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ 2019 hk'awꞈ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve chaw hk'e 2,391,357 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve a gu na-e hpawˇ awˬ hk'e 7000 hpaˆ cawˬ law. 7659 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw suh ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ yaꞈ nyi kaꞈ 13 g'aˇ le. Aˉ nyi htaˇ kehˉ tcuhˉ k'awꞈ yaw law le teˇ g'aˇ. Aˉ nyi 13 g'aˇ, yaꞈ nyi 12 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh tiˉ 359 g'aˇ gaˬ law. Shehˆ hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'oˆ law k'o hk'e 22,057 g'aˇ gaˬ law. Chi hk'e taˍ hpehꞈ la leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve aꞈ k'o naˉ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, 1,127,59,859 g'oꞈ gaˬ law le. A juˇ maˇ ve aꞈ pa taw leh hk'e chaw naˬ ve kaꞈ le, chi ma ma maˇ g'a hkanˍ caˇ law. Hk'e la ve naˉ le, naˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ maˇ leh le, maˇ naˬ jaˇ ve naˉ teˇ yanˇ law k'o le, peuˬ aˉ leh kaꞈ chaw naˬ jaˇ leh suh ve teˇ moˍ kaꞈ le yawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi sheˍ saˍ ca hkaˇ bon le awˬ lawˉ peu จังหวัดน่าน awˬ lawˉ taˍ k'ai le. จังหวัดน่าน k'o 36 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. พะเยา hiˉ g'aˇ, จังหวัดแพร่ 17 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hkawꞈ g'aˇ, ลำปาง k'awˇ g'aˇ, ลำพูน awˇ g'aˇ, อุตรดิตถ์ hkawꞈ g'aˇ, leh จังหวัดตาก จังหวัดตาก 15 g'aˇ, leh กำแพงเพชร 13 g'aˇ tehˆ g'a ve law le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na hpawˇ teˇ taw naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˉ leh le, Ceˇ haiˇ hpawˇ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ k'o yaꞈ nyi 27 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le, 27 g'aˇ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ chi hk'awꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 754 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. 754 g'aˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 27 g'aˇ tehˆ g'a ve k'oˆ kaꞈ chaw gu na-e ve, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 39 g'aˇ k'awꞈ na-e ve law le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ yehˬ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve 376 g'aˇ ceh cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le ชุดตรวจ ATK tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, 216 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. A naˍ โควิด mawˬ ve naˉ le, ชุดตรวจ ATK hpawˇ tehˆ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le shaˍ ca hkaˇ bon. 27 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ chaw อำเภอเมือง lo mehˍ le, อำเภอเมือง Ceˇ haiˇ venˇ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh แม่สาย awˬ kaꞈ 11 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law. Hk'a caweh ma le. อำเภอแม่แจ่ม kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Hk'e te leh อำเภอแม่ลาว hk'e te leh shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le. K'awꞈ nyi shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le shaˍ ca hkaˇ bon. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e a ciˉ g'aˇ yeˬ leh k'ai le, 105 g'aˇ tiˉ cawˬ law mehˍ. Shawˉ law k'o lehˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la naˍ maˇ shuˍ le. 105 g'aˇ Ceˇ maiˍ chi awˬ hk'e PCR tehˆ g'a taˍ ve k'o le. Chi ve hk'e 105 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 33892 g'aˇ gaˬ ve ngaˬ hui Ceˇ mehˍ kaꞈ chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ htaˇ te leh chi teˇ kuiˬ hk'a gaˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo gu na-e ve kaꞈ 176 g'aˇ cawˬ ve law le. Chi hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ leh gu haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lo aˉ hk'aw lo chehˇ leh gu haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ 10525 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ law. Peuˬ laˇ ve caˇ laˇ hk'aˇ suh 202 g'aˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ชุดตรวจ ATK yuˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, 3113 g'aˇ le. Tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve awˬ 399 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˉ, ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve chaw le yaˇ nehˬ kanˉ te caˇ paˍ teˇ moˍ law ceˇ. Peuˬ taˉ k'o le yaˇ ehˉ law ceˇ. Hk'e k'o nyi haˉ kanˉ te caˇ k'o awˬ pa awˬ e a naˍ g'a veu laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pehˉ piˇ ve naˉ le. Teˇ lai meh nawˬ chi teˇ hk'e ceˇ k'oˆ piˇ-a, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a kuiˬ awˬ venˇ teˇ hpaˍ le, 10 g'aˇ, teˇ te leh 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ti nyi nyi teˇ htaˇ, chi teˇ moˍ hk'e อำเภอฝาง kaꞈ cawˬ law mehˍ le. อำเภอฝาง kaꞈ teˇ g'aˇ te leh 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e k'o อำเภอจีดาว le, อำเภอแม่แต อำเภอแม่ริม อำเภอหางดง อำเภอสารภี สันกำแพง ดอยสะเก็ด le, hk'e te leh สันทราย hk'e te leh อำเภอจอมทอง le. Chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e cawˬ maˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ te leh 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, tehˆ g'a taˍ ve, tehˆ g'a taˍ ve naˉ caˇ laˇ. Hk'e k'o 50 g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e อำเภอเมือง teˇ kaˬ law le 50 g'aˇ hk'e cawˬ ve nyiˇ ve naˉ, Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw lo tehꞈ le, อำเภอเมือง Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le จีดาว kaꞈ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'awꞈ shaˍ hoˆ ve ceˇ. บ้านสันป่าเกี๊ยะ k'oˆ ve le อำเภอจีดาว awˬ hk'aw lo naˉ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le 10 nyi shaˍ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ hk'awꞈ ve chaw kaꞈ awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ e naˉ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ maˇ heˆ k'o le. Hk'e k'o awˬ baˬ ve chaw kaꞈ hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve htaꞈ hkiˇ leh faˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ kaꞈ le บ้าน le สันป่าเกี๊ยะ หมู่ 12 ตำบลแม่นะ อำเภอจีดาว ceˇ mehˍ le. 10 nyi hoˆ taˍ ve law le, chi 10 nyi. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ โอมิครอน k'oˆ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le ศบค yawˇ hui k'oˆ ve le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ โอมิครอน le pehˉ daꞈ k'ai-oˬ ve hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh mawˬ ve naˉ, 12243 g'aˇ ceˇ. Mawˇ saˍ laˍ g'uˬ k'oˆ ve le สายพันธุ์ โอมิครอน tehˆ ve chi lehˬ le yawˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le ve tehˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o chi kehˉ lehˬ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ le yawˇ hui nyi leh tehˆ nyi ve oˇ hk'e ceˇ naˉ. Awˬ lawn k'o tehˆ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a caweh peuˬ maˇ law le awˬ lawn k'o chi naꞈ oˇ ve ATK teˇ hpaˍ tehˆ maˇ g'a law. ห้องแล็บ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te leh g'a tehˆ ve law le สายพันธุ์ pehˬ ve law k'o le. Naˆ tsuhˇ g'uiˬ a tcuhˉ hpiˇ sheˍ ve g'a k'awꞈ yehˇ ve le. Oˇ hk'e g'a te ve naˉ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui yawˇ hui tehˆ nyi leh mawˬ ve law k'o le 12243 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le สายพันธุ์ โอมิครอน naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve law k'o Ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ 244 g'aˇ mawˬ ceˇ. สายพันธุ์ โอมิครอน naˉ le. Hk'a caweh cawˬ maˇ la ve yoˬ le. Maˇ kaꞈ maˇ naˬ leh cawˬ kaꞈ maˇ suhˍ k'o chi teˇ caꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi kaꞈ maˇ awˬ ve nawˉ e ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ naˬ jaˇ a ciˉ ciˉ naˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, a naˍ โควิด hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ naˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ law ceˇ. Maˇ naˬ ve le, naˬ ve awˬ heˆ maˇ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ awˬ ve maˇ naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh chehˇ ve law le. Naˬ ve hk'e ceh kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ma, a naˍ chi teˇ maˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ โอมิครอน chaw le, maˇ naˬ jaˇ ve maˇ heˆ law teˇ hpaˍ k'o naˬ jaˇ ve kaꞈ cawˬ law. Hk'e te leh maˇ suh g'a ve kaꞈ maˇ heˆ law, suh kaꞈ suh g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ taˍ pehˆ k'oˆ ve naˉ le. Shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ le chi kaꞈ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ สายพันธุ์ โอมิครอน chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve toˉ k'o hk'e taw taw chaꞈ nyi tehˆ nyi maˇ g'a naˉ, yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi nyi k'o le, maˇ awˬ ve สายพันธุ์ โอมิครอน hpehꞈ ve chi maˇ naˬ jaˇ law ceˇ mehˍ le. เดลต้า hk'e taw awˬ pfuhˇ ma naˬ ve hpawˇ maˇ heˆ law ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaꞈ ca hk'a bon le. Yaꞈ nyi meh, ngaˬ kaꞈ cheˇ te laˇ k'oˆ ma Facebook chi le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi le. Teˇ hkui hkui yehˇ maˇ g'a e k'oˆ ma. Teˇ naˍ riˍ 50 naˍ hti hk'e teˇ yanˇ htaˇ le, Facebook hpawˇ le, caˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ve le Instagram maˇ k'oˆ le, Twitter maˇ k'oˆ Messenger hk'a peu-eˬ kaꞈ le, yehˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma jehˇ ve, jehˇ ve mehˍ le a laˬ hk'e, 2 naˍ riˍ 20 naˍ hti hk'e htaˇ yehˇ g'a ve k'oˆ ma. Hk'e te leh dawˇ k'oˆ ma โทรศัพท์ te kaꞈ aˉ g'a dawˇ ve le, internet aꞈ cha ve leh dawˇ internet kaꞈ hoˆ pehˍ, โทรศัพท์ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ pehˍ leh k'awꞈ hpaw nyi ve. Hk'e te leh teˇ hkui gaˬ leh le, 2 naˍ riˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Facebook k'awꞈ loꞈ e gaˬ leh le, po htoˇ Facebook meh, yawˇ hk'a yawˇ ล่ม ve k'o naˉ maˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui teˇ yanˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ yehˇ maˇ g'a ve hpehꞈ ve law le. A lo ngaˬ hui toˉ k'o Facebook hpawˇ taˇ kaˍ maˇ te leh hk'e taw maˇ sho mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le chaw laiˉ g'aˇ Facebook hpawˇ taˇ kaˍ hpawˇ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hpu sho e maˇ law le. Teˇ hkui teˇ jehˇ laˇ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve ceˇ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o Facebook awˬ shehˍ hpaˇ chaw le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ a k'oˆ ma. Mark Zuckerberg ve le. Le hk'e k'o yawˇ kaꞈ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ nyi le, jehˇ suh ve k'oˆ ma. A laˬ hk'e teˇ naˍ riˍ liꞈ k'ai ve mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e yaꞈ nyi awˬ maˇ g'a yehˇ cawˇ yaꞈ nyi kanˉ kiˬ jaˇ leh kanˉ zuhꞈ te chehˇ leh, maˇ jawˬ ve laˇ. Maˇ jawˬ. Chi pa taw leh hk'e te tcuhˉ ผลกระทบ maˇ cawˬ le. Le, hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, Facebook hpawˇ naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, yaꞈ k'aw kaˇ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai ve ทางม้าลาย k'oˆ ve le. Naˆ eˍ leh hpfuhˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ awˬ kaˬ leh awˬ tawˍ ve chi le. Chi ve chaw hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o le, chaw yaꞈ k'aw juˇ laˬ laˇ k'o kaˇ laˬ chehˇ ve nyiˇ hpawˇ chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai ve chaw htaꞈ g'a jehˇ piˇ ve k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te k'oˆ ma mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve chaw chi kaꞈ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve suhˉ nyi htaˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bawˬ le suhˉ nyi htaˇ yoˬ le, mawˇ teˇ g'aˇ le, yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai chehˇ ve ทางม้าลาย hpawˇ le, taˍ nyuꞈ teˇ g'aˇ mawˬ htawꞈ g'aꞈ geh jaˇ law k'oˆ ma yawˇ mehˍ shu jehˇ peuˬ yawˇ maˇ jehˇ law ceˇ. Hk'e te g'aꞈ laˬ leh mawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ le hti baiˍ ve yoˬ. Mawˇ chi awˬ cheuˬ jaˇ ve mehˍ le, mehˆ suhˍ hpawˇ ve mawˇ ceˇ, cheuˬ jaˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ le, mawˇ กระต่าย k'oˆ ve le. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ ma le, chi hk'e mehˆ suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, mehˆ suhˍ k'oˆ laˇ law k'o mehˆ suhˍ naˍ paw naˍ hk'aw le, hk'awꞈ hk'aw chi hpawˇ ve caˉ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี kaꞈ nyi ma luˬ a k'oˆ ve naˉ le. Cheuˬ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te paˍ mawˇ teˇ g'aˇ shu k'ai ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ ve ม้าลาย yehˇ ve chi kaꞈ le, กฎหมาย awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve chi kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, kaˇ yaꞈ k'aw chi kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ k'ai k'ai k'o le siˉ sehˆ a ve chi kaꞈ pehˆ e k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bawˬ a hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ e ve naˉ. Teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o pehˆ e ve le, g'a k'awꞈ sehˉ ve le. Awˬ hk'aˇ ม้าลาย k'oˆ ve chi awˬ hk'e bvuhꞈ ehˍ le, bvuhꞈ ehˍ awˬ hk'aˇ chi awˬ hpfuhˇ ehˍ leh naˆ ehˍ te a ve awˬ hk'aˇ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui aˬ miˍ nyiˇ ehˍ nawˉ ehˍ cawˬ kuiˬ paˇ awˬ maˇ k'oˆ le. Aˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o oˇ hk'e le cawˬ laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ chi teˇ htaˇ le shaˍ tiꞈ g'a te ve yaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aˇ bvuhꞈ ehˍ te a laˇ law k'o hk'e chaw yaꞈ k'aw juˇ k'ai kuiˬ te a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ hpaˍ k'ai hpehꞈ ve le. Hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ le, ม้าลาย k'oˆ ve naˉ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ kuiˬ k'oˆ a kaꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve a yiˇ maˇ te leh nyi le hk'e te hti baˬ ve law tehꞈ tehꞈ k'o, jehˇ a laˇ cawˇ ve naˉ chaw laˬ chehˇ ve mawˬ k'o le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ law saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Hk'e k'oˆ leh le, chi ve kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suh le caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn te a laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ kuiˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ le siˉ kaꞈ k'awꞈ gu sehˉ leh, taˍ nyuꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a leh le, g'a ga nyi k'ai tuˬ k'oˆ law mehˍ le awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ chaw kaꞈ le chaw yaꞈ k'aw chaw paˇ oˇ paˇ juˇ hpaˍ k'ai ve viˇ hk'aw hpawˇ lo k'o maˇ k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve le hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw miˬ nyiˇ ehˍ nawˉ ehˍ cawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ le ทางม้าลาย hpawˇ chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ kuiˬ hpawˇ kaꞈ le mawˬ ve law k'o mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve chi kaꞈ g'aꞈ geh ve kaꞈ cehˇ g'a k'awꞈ yuˬ yawˇ ve le. Chaw yaꞈ k'aw juˇ laˬ laˇ k'o neˇ hui laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ briˆ yuˬ g'a tuˬ naˉ, g'a faˍ ve le. Yawˇ hk'e mawˬ htawꞈ lonˉ caˇ leh, A yehˬ hk'a leh maˇ te ve hk'aw le yawˇ mawˬ htawꞈ g'aꞈ geˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o, awˬ hk'e chi pa taw leh, chaw yaꞈ k'aw juˇ la ve yawˇ maˇ mawˬ leh guˆ keu leh awˬ hk'e g'a guˆ baiˬ ve, guˆ baiˬ leh awˬ hk'e suh ve le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Hk'e k'o kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ law le saꞈ ca hk'a bvuhꞈ le. Kaˇ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi law le. Juˇ hpaˍ k'ai hpehꞈ ve awˬ ti k'oˆ kaꞈ, mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ jehˇ laˇ ve chi hk'e ca cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ chi shu k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, te g'a ve law k'o le shu cuˬ caˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ hpaˍ k'ai ve oˇ hk'e ve cawˬ k'o oˇ hk'e ve aꞈ yehˆ le. Ceˇ mehˍ peh jaˇ hk'e te leh chaw tcuhˍ caꞈ maˇ jehˇ mawˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o daꞈ ve k'oˆ ma teˇ yaꞈ law k'o awˬ g'aˇ kaꞈ g'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw aˬ ma kaꞈ nga e ve sha ve le. Oˇ hk'e ve aꞈ teˇ heuˆ gaˇ ve le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ hk'e k'o lehˬ saꞈ ca hk'a bvuhꞈ, chaw aꞈ g'a nyi ve ceˇ k'oˆ ma mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw le k'awꞈ peu daꞈ ve, kaˇ g'aꞈ paˍ chaw chaw maˇ nyi, chaw chaw kaˇ g'a k'awꞈ nyi ve le. Shu mvuhˇmiˬ law k'o hk'e teˇ ceuˬ le le le, กฎหมายจราจร hpawˇ k'oˆ laˇ law k'o shu a yiˇ hk'a dehꞈ te ve kanˉ teˇ hkeh maˇ laˬ kaꞈ nawˬ kanˉ maˇ ca, nawˬ ve kanˉ nawˬ hpawˇ aˬ miˍ nyiˇ law k'o maˇ k'ai le shu. Oˇ hk'e k'ai mehˍ le. Ngaˬ oˇ htaˇ Kaoˍliˇ miˬ awˬ k'ai leh, suhˉ nyi hk'e htaˇ bon ca lawˬ e leh, yaꞈ k'aw lawˬ ve k'oˆ ma aˬ miˍ nyiˇ nawˉ e kuiˬ le. Kanˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ le. Chaw kaꞈ maˇ juˇ k'ai le. Hk'e k'o awˬ hk'e, aˬ miˍ teˇ hkui chaw hpawˇ ve yaꞈ k'aw juˇ k'ai cawˇ law k'o kanˉ chi kaꞈ yawˇ aˬ miˍ nyiˇ te law k'o yawˇ kaꞈ maˇ k'ai law. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw aˬ miˍ nyiˇ te kaꞈ g'aˇ hteꞈ vaˇ k'ai le teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law dawˇ k'o. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ chi kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve lehˬ le teˇ naˍ riˍ le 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 chaw suh chaw naˬ chehˇ ve le mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ chehˇ ve le. Teˇ naˍ riˍ teˇ yanˇ le k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ law tehꞈ k'oˆ leh le, hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ Messenger ngaˬ ve hpawˇ taˇ te laˬ laˇ heˆ le, te laˬ tuˬ cawˬ law k'o saˍ laꞈ ca hk'a bon ve te laˬ laˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e saˍ ma na hk'a bon ve aꞈ, teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh tawˆ chehˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui te loꞈ la gaˇ law k'o awˬ hk'e teˇ maˬ ngaˬ ve hk'aw te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ hkui nawˬ hui leh โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o le ngaˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0892656972 oˇ ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na sheˍ le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve awˬ lawn mehˍ le teˇ pawˆ leh le. Le hk'e k'o chi 24 nyi suhˉ nyi htaˇ le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˇ peuˬ ve naˉ. Laiˉ g'aˇ na yaꞈ law k'oˆ ma, liꞈ sa taˇ bvuhꞈ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te g'aw k'o, oˉ k'oˍ ceh nyi k'o le, hkawꞈ ha baꞈ g'a ve k'oˆ k'o teˇ g'aˇ ve a le. Yawˇ le hkawꞈ ha baꞈ g'a ve yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'a ve maˇ heˆ le, teˇ ha pa ve nyiˇ ha baꞈ te leh shehˆ ha pa g'a ve. Hk'e k'o pawˆ daꞈ k'o hkawꞈ ha baꞈ g'a ve tuˉ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpu kaꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ le, baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ g'a ve le. Peuˬ laˇ ve nyiˇ ha g'a ve law k'o nyiˇ ha k'awꞈ g'a htehꞈ k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ k'ai le saꞈ ca hk'a bvuhꞈ. Ka naˉ kaꞈ ci yoˬ leh dawˇ ve le nawˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve shehˆ ha g'a ve nyiˇ ha k'awꞈ g'a k'o, ngaˇ ha baꞈ, ngaˇ ha baꞈ hk'e mawˇ pa caˇ g'a ve le chaw hpu yuˬ maˇ g'a le. Hk'e te leh chi ve kaꞈ le teˇ ha pa hpu teˇ ha pa ceh ceh. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve teh a le teˇ hinˉ hinˉ gaˬ laˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ ca pa caˇ k'o, a ciˉ g'a maˇ dawˇ ve le maˇ hpehꞈ ceh le chi lehˬ, teˇ ha pa le le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ la ve ceh chi le. Hk'e k'o nyiˇ ha baꞈ g'a ve teˇ hkui shehˆ ha pa teˇ pawˆ teˇ hkawꞈ ha g'a htaˇ ca pa caˇ maˇ hpehꞈ la le. Le teˇ geh teˇ ha pa hpu teˇ ha pa g'a pa caˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceh le. Hk'e te leh awˬ ha pa hk'a gaˬ e naˉ le. Hk'e k'o shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'ai ve ceh le. Maˇ maˇ k'oˆ leh pa kaꞈ pawˆ g'a k'awꞈ caˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'oˆ cawˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve maˇ cawˬ heˆ le. Awˬ piˍ kaˇ ve chaw 13 laˬ, awˬ shehˉ ngaˇ meunˍ g'aˇ hk'e cawˬ law baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ g'a ve awˬ piˍ g'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ piˇ htehꞈ ve ceh law. Awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ceh heˆ law le baꞈ hk'oˆ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ รัฐบาล yawˇ hui k'oˆ ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ leh k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh tuˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hkawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ oˬ behˬ le. Awˬ hkawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ oˬ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ le, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw, aˉ mehˉ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. Chi ve teˇ moˍ chaw le peuˬ laˇ htaˇ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์ maˇ cawˬ k'oˆ ma shaˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o บัตรคนจน kaꞈ maˇ cawˬ leh le, โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo kaꞈ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ maˇ g'a naˉ. Chi teˇ moˍ htaꞈ lehˬ le กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ k'oˆ leh piˇ a ve law mehˍ. Chi teˇ moˍ chaw le บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ moˍ law mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le 1 ha pa ve 200 baꞈ 300 pa k'awꞈ caˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le 200 pa February ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le 225,000 g'aˇ hk'e cawˬ law. Yawˇ hui teˇ moˍ kaꞈ 1 ha pa ve 200 baꞈ g'a ve le. Chaw baꞈ ka leh ca pa caˇ e ve le, mawˇ ca pa caˇ e hpehꞈ ve le. บัตรคนจน hk'e le ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน teˇ moˍ maˇ k'awꞈ heˆ, yawˇ chaw กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ teˇ moˍ naˉ le. บัตรคนจน kaꞈ maˇ g'a te leh, พิเศษ k'awꞈ piˇ a ve teˇ moˍ le. Awˬ lawn k'o 225,000 g'aˇ hk'e cawˬ law le chi kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ chaw โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ internet kaꞈ maˇ cawˬ k'o แอปเป๋าตัง kaꞈ maˇ te puiˉ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ awˬ pon naˉ le peuˬ laˇ htaˇ caˇ laˇ g'awˆ taˍ ve le. Hk'e k'o โครงการ shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ mehˆ k'o ha pa awˬ kaˬ lehˬ k'oˆ leh teˇ nyi taˍ le. K'awꞈ tcuhˇ loꞈ la ceˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve naˉ shaˍ ca hk'a bon. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ laˇ k'o le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ tsuhˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'uˇ piˍ chaw kuˬ ve k'oˆ ma. Kanˉ maˇ g'a te kaꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a caˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, 3 ha pa hk'e piˇ laˇ law le. 3 ha pa piˇ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ g'a ve chaw 1200 baꞈ. Peuˬ laˇ htaˇ 1500 baꞈ g'a jaw ve yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ k'awꞈ yawˇ law. 1 ha pa ve shehˆ law. 1200 baꞈ naˉ le 3 ha pa g'a ve le. Chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ chehˇ a ve ceˇ naˉ. Hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ chehˇ a ve ceˇ naˉ. 29 laˬ g'aˇ chehˇ a law le. 29 laˬ g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi ยืนยันสิทธิ์ k'oˆ ve naˉ le. Yehˇ ve k'oˆ leh g'a กดยืนยัน leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. 30 nyi 4 ha pa hk'a gaˬ le tehꞈ leh teˇ nyi a ciˉ ciˉ yehˇ k'ai hpehꞈ ve naˉ. Peuˬ aˉ leh le โครงการคนละครึ่ง maˇ loꞈ law jaw heꞈ ve teˇ moˍ law k'o 10 nyi 2 ha pa htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˇ yehˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o 17 nyi htaˇ taˍ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o le, www le โครงการคนละครึ่ง .com le คนละครึ่ง .com Google awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu piˇ a k'o loꞈ e gaˬ ve yoˬ le. คนละครึ่ง .com te meh le, คนละครึ่ง .com k'oˆ chehˇ ve le. Peuˬ aˉ leh โครงการ awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o a ma naˉ, teˇ geh gui to e ce meh le. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ geh suhˍ daꞈ leh gui to k'ai loˬ ce meh le. Chi ve โครงการ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e neˇ g'uiˬ ca gui to e la k'o, โรงแรม teˇ g'uiˬ ca ngaˬ hpfuhˇ le, 40% yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ce meh le. โรงแรม ngaˬ hpfuhˇ le hk'e te caꞈ puˍ hpfuhˇ kaꞈ 40% ce le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 30000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai k'oˆ law le bawehˇ naˉ le, 30000 baꞈ ve awˬ hk'aw ceh ve ce le. Chi kaꞈ gui to e hpehꞈ oˬ ve naˉ le. Teˇ pawˆ lehˬ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gui to e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ k'ai ve meh le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ maˇ na g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw le na laˇ leh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. 1 ha pa ve 200 lo meh le, 1 ha pa ve 600 meh law le. K'o 200 ve chi, 200 g'a ve awˬ hk'e 1 ha pa pon 1 ha pa tehꞈ k'oˆ ve law teˇ pawˆ k'awꞈ peuˬ laˇ ve g'a ve k'awꞈ htehˍ laˇ ve meh le chaw le, k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ ve le 200 leh 300 ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nuˉ awˬ ตำบลแม่งอน mvuhˇ faˉ hpawꞈ kaˇ teˇ hkeh mvuhˇ shawˉ naˍ le moˍ fiˆ cuˇ daweh te leh g'aꞈ laˬ leh hpfuhˆ baiˍ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai geh taˆ geh yaꞈ naˉ kuiˬ le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw law k'o le, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ taˇ g'aꞈ geh le shaˍ ca hkaˇ bon le. Kaˇ chi teˇ hkeh chi awˬ hk'e yawˇ mawˇ kaꞈ taˆ hehˇ leh le, hpfuhˆ baiˍ ve law le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ taˆ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e hpfuhˆ baiˍ ve, a suhˉ teˇ nyi ngaˬ, a suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ k'awꞈ la kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ law k'o maˇ cuˇ suhˍ lonˉ teˇ kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve le. Yaꞈ k'aw hpuiˇ kaꞈ maˇ cuˇ suhˍ hk'a biˇ te leh, ca g'awˇ leh cawˇ ne, ca g'awˇ leh lawˬ lawˬ ve yoˬ le maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ ce meh le. Yaꞈ k'aw a ciˉ k'awꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ chi yaꞈ k'aw teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e teˇ paˆ awˬ k'awꞈ leh kuiˬ awˬ lawn k'o a ciˉ nehˬ leh k'awꞈ te a pa taw mawˇ taˆ hehˇ jaˇ law k'o, g'aꞈ geh law k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpfuhˆ baiˍ ve le. Hpfuhˆ baiˍ laˇ le hk'e k'o, hk'e taw taˇ g'aꞈ geh k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh le peuˬ laˇ ve teˇ nyi jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo kaꞈ le jeˬ cheˆ taˍ ve g'aˆ shaˍ leh g'aˆ, g'aˆ leh g'aˆ shaˍ chi kaꞈ le สินค้าควบคุม ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ ngaˇ รายการ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve chaw g'aˆ le, g'aˆ shaˍ chi awˬ hk'e กระทรวงพาณิชย์ yawˇ hui a yiˇ hk'a leh te leh awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ k'oˆ ve naˉ ne, yawˇ k'oˆ a ve hk'aˇ suh ceh g'a hawˇ caˇ ve k'oˆ ve law. สินค้าควบคุม k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o, g'aˆ shaˍ leh g'aˆ chi kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma taˆ gaˇ kaꞈ taˆ maˇ hpehꞈ naˉ. กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ htaꞈ le yuˬ tiˍ taˍ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, vaꞈ shaˍ tuˉ k'o, shaˍ ca hkaˇ bawˬ nawˬ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e naˉ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ vaꞈ shaˍ ca vuiˬ ve. Vaꞈ shaˍ ca yuˬ leh nyiˇ htuˉ peuˬ ehˉ chi taˆ laˇ ve awˬ hk'e, 580 baꞈ gaˬ law ma. 1 กิโล hk'aˬ ma law le. Shaˍ puiˉ a ve, shaˍ puiˉ a ve, shaˍ puiˉ a ve awˬ hk'e, shaˍ puiˉ a ve kaꞈ le, hk'e te leh awˬ peˆ lonˉ hk'e ve naˉ, suh laˇ ve teˇ hkui teˇ nyiˇ ha hpaˆ g'a vuiˬ law le. 1 กิโล ve kaꞈ le, hk'a mehˍ le, hk'a caweh caˆ mehˍ le. Hk'aˇ oˇ ve moˍ kaꞈ teˇ hk'aˇ MK le, oˇ ve a ciˉ paw a law. Awˬ kaꞈ nu ca vuiˬ k'o nyiˇ ha hpaˆ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e 180 190 hk'e ceh g'a vuiˬ law. Hk'e kaꞈ hk'aˆ ve yoˬ mehˍ le. Hk'aˆ heꞈ ve le peuˬ laˇ k'o 120, 40, 50 awˬ leuˉ maˇ vuiˬ jaˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'o 120, 130, 140 hk'e ceh naˉ teˇ hkui taˆ la jaˇ ve le. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'aˆ ve yoˬ le. Liꞈ sa taˇ maˇ tawˆ ve shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ taˆ ve mehˍ shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sa taˇ laiˉ hpawˇ law k'o maˇ tawˆ la ve naˉ le liꞈ sa taˇ hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ ve le, caˇ tuˬ k'o hk'aˆ taˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ g'a hpfuhˇ law k'o e maˇ taˆ, teˇ nyi kanˉ te 300 baꞈ g'a k'o e vaꞈ shaˍ 1 กิโล vuiˬ caˇ k'o e naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ, naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve k'o yaꞈ shawˉ g'a hpfuhˇ awˬ hk'e i jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ maˇ g'a te caˇ ve kehˉ hkeh a sheˍ ve le. Le, g'a hpfuhˇ iˍ kaꞈ kanˉ ciˍ ve aꞈ kehˉ hkeh a yeˬ le, kanˉ ciˍ k'o teˇ baiˬ kaꞈ maˇ g'a le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, g'aˇ ca ga caˇ kuiˬ maˇ cawˬ te laˇ k'o, oˇ ve awˬ shaˍ kehˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ meuꞈ jehˇ ve naˉ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui le ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca g'a ve hpawˇ le, yaꞈ nyi hk'e le tiˉ ca g'a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi g'a kaꞈ le teˇ pawˆ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ puiˉ a le, ca naˬ ca gawˬ k'ai maˇ gaˬ laˇ k'o kaꞈ le hk'e k'o, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. K'awꞈ nyi shaˍ le. Gaˬ la tuˬ ve 2 ha pa February ha pa chaw hehˆ paˍ hk'awꞈ cawˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, hehˆ paˍ hk'awꞈ leh Laˇ huˍ hk'awꞈ chi kaꞈ teˇ geh loꞈ e law le cawˬ hk'awꞈ paˇ aw le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi February ha pa chi awˬ hk'aw lo le, hpawnˬ ve mehˍ loꞈ la tcuh ve, 14 nyi kaꞈ maˇ kaꞈ to a ve naˉ, Tesco k'oˆ ve naˉ tehˆ nyi leh le, hpehˇ tawˆ piˇ ve naˉ tehˆ nyi leh le, a naˍ โควิด maˇ mawˬ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guˇ toˇ e tcuh ve naˉ. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw teˇ viˉ law ceˇ k'oˆ ma, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve chaw loꞈ la leh guˇ la gaˇ jaˇ ve le. Ceˇ maˬ viˉ chaw awˬ meh bvuhˬ ve mehˍ shaˍ chi hk'a bvuhꞈ. Guˇ kuiˬ a k'oˆ laˇ k'o le, le chaw kaꞈ laˬ gaˇ jaˇ, laˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve teˇ viˉ hpehꞈ ve naˉ le ceˇ maˬ viˉ chi le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o ceˇ maˬ viˉ chaw yehˬ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ เทคโนโลยี k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, kuˇ htiꞈ awˬ hawˉ awˬ toˉ k'o hk'aˬ ma ma maˇ yaw k'oˆ ma le. Ceˇ maˬ viˉ chaw hk'e k'oˆ a laˇ k'o hk'aw teˇ hpawˇ k'ai kaꞈ internet teˇ hk'a leh yehˇ g'a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chehˇ kuiˬ haˉ kuiˬ โรงแรม kaꞈ le, daꞈ jaˇ le, peh jaˇ le. Hk'e k'o, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ sha ve naˉ, guˇ kuiˬ awˬ ti meuˇ hk'aw guˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ le, saiˍ lonˉ kaꞈ peh a le. Hk'aw hk'oˆ k'awꞈ guˇ toˇ e kuiˬ kaꞈ le, a lo suhˉ ve hko maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ ve hpawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ ve chaw ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve mehˍ le. Guˇ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ peh jaˇ law. Ceˇ maˬ te leh meh liˇ awˬ taˆ ve, meh liˇ te aˉ k'o a hpui meh tehˉ awˬ te aˉ leh nawˇ, ceˇ daˇ awˬ te aˉ leh ชัยปราการ te aˉ leh nawˇ, mui faˉ meh aiˉ hk'a gaˬ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ suhˉ awˬ ti awˬ ti guˇ kuiˬ lonˉ te a ve law k'oˆ ve le. Te ve laˇ กาแฟ hpawˇ ve guˇ kuiˬ awˬ ha htawnˍ kuiˬ cheˇ in kuiˬ teˇ hpaˍ te ve le, peh jaˇ le, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ a kaꞈ g'aꞈ toˇ sha, yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw daꞈ te k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ awˬ ve chi beuꞈ chaw le awˬ ha htawnˍ leh Facebook hk'aw check in piˇ a, awˬ ha keu piˇ a k'o, chaw kaꞈ nyi nyi leh le ca k'awꞈ guˇ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bvuhꞈ a. K'ai gaˇ ve le, ngaˬ kaꞈ k'ai a, nawˬ kaꞈ k'ai a law k'oˆ k'o le. Le oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Yaꞈ k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ a ve ceˇ mehˍ le, gaˬ la tuˬ ve nyiˇ ha pa ve awˬ yanˇ le, hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la tuˬ ve chaw le, 20000 g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la tuˬ hehˉ dawˇ a ve ceˇ. 23000 g'aˇ hk'e loꞈ la tuˬ law k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guˇ la tuˬ ve awˬ laˬ g'aˇ loꞈ la tuˬ oˇ hk'e te dawˇ a ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ laˬ g'aˇ gaˬ tuˬ hehˉ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw miˬguiˬ uiˍ jaˇ leh chaw maˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ la gaˇ ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ guˇ kuiˬ awˬ ti caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve kaꞈ chaw cawˬ leh le, ca guˇ ca caˇ toˇ gaˇ ve naˉ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ peh jaˇ, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e awˬ hpfuhˇ kaꞈ paw ve k'oˆ ve le. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ paw ve naˉ le. Iˉ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ceꞈ ve naˉ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ceuˬ ve le, laiˉ ceuˬ ceuˬ ve mehˆ ceꞈ ve, ceꞈ ve laˇ e le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, miˬ tcuhˉ hpaw mvuhˇmiˬ, tawˍ mvuhˇmiˬ hpaw laˇ k'o kaꞈ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ miˬ lawˬ ไฟฟ้า kaꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'ai laˬ laˬ kaꞈ sha tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ teˇ hpaˍ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ feu leh hawˇ ve chi kaꞈ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ te loꞈ e leh aˬ miˬ lawˬ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ leh mawˇ hk'e te feu daꞈ leh mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hawˇ la k'ai chehˇ awˬ lawn saˍ caˬ hkaˇ bon. Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ pawˆ hawˉ caˇ tuˬ cawˬ k'o hk'e k'awꞈ sha tuˬ ve law le. Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ le daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o aˬ miˬ lawˬ ไฟฟ้า le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te veu laˇ leh le Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve cawˬ naˉ, mui kaꞈ maˇ g'a mui maw jaˇ le. Hk'e k'o gehˬ jaˇ ve naˉ le aˬ miˬ lawˬ ไฟฟ้า k'oˆ laˇ k'o naˉ le chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ เทคโนโลยี htaꞈ pa taw chaw yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve laiˉ ceuˬ ve hpawˇ kaꞈ le ngaiˬ leh vaiˇ ve, vaiˇ ve sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon le teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Teˇ law cawˬ heˍ law le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi maˇ g'a chehˇ law mehˍ. Awˇ nyi awˇ nyi maˇ g'a chehˇ law le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi yaꞈ hk'aˇ ngaˇ nyi toˉ k'awꞈ la-oˬ. Suhˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ maˇ g'a chehˇ law mehˍ le nawˬ. Huiˍ taꞈ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ huiˍ taꞈ chaw aꞈ ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Nawˬ taˆ la tuˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ maˇ g'a chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ chehˇ leh nawˬ tawˆ tuˬ laˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ. Ngaˬ kaꞈ maˇ chehˇ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi ngaˬ chehˇ heˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nuˇ awˬ huiˍ taꞈ gaˬ leh haˉ kuiˬ gaˬ law k'o le, teˇ pawˆ teˇ bawehˇ hk'awꞈ te laˇ le. Teˇ g'aˇ naˍ maˇ teˇ g'aˇ naˍ maˇ suhˍ shu geh awˬ g'aˇ k'awꞈ zuhꞈ k'o a mvuhˬ teˇ hkui behˇ leh behˇ leh te k'o shuˍ zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'a le. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a zuhꞈ hehˉ le teˇ bawehˇ ve a le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ ve k'ai ve le hk'e k'o, suhˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ maˇ g'a kaˇ k'o kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a kaˇ hk'e leh le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ nyi toˉ ngaˬ k'awꞈ la-oˬ le. Ngaˇ nyi ngaˬ k'awꞈ la-oˬ teˇ sha g'oˇ te aˉ leh k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ g'a na kaꞈ le, awˬ piˍ teˇ hpaˍ na k'ai chehˇ a law mehˍ le. Awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'e ceˇ hehˇ mawˬ daꞈ le ceˇ hehˇ ngaˬ teˇ k'o. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ laiˉ suhˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ hehˇ hpawˇ nawˬ teˇ g'aˇ teˇ zuhꞈ k'o le. Ceˇ hehˇ ngaˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'ai ve. K'o maˇ g'a mvuhˇ shu geh zuhꞈ k'o shu di la le shu zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'a zuhꞈ shu a laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o maˇ te g'a law k'o teˇ haˉ haˉ jehˇ a le lawˬ hkawˇ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ a laˇ. Nyi nyi leh awˬ hk'aˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai teˇ yoˬ le. Le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A sheh teˇ hkui nawˬ hui aꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'oˆ maˍ daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e ngaˬ hui le, ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ k'o ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve awˬ yanˍ tehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e shu aꞈ hk'aiˉ ve chaw htaꞈ a yiˇ taˇ te ceˇ le. A yiˇ te ve jehˇ loˬ k'oˆ ve naˉ shu aꞈ k'oˆ shu aꞈ hk'aiˉ ve chaw htaꞈ le. Hk'aiˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ baˬ loˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aiˉ ve beu ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, chi htaꞈ pa taw leh jehˇ baˬ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ naˉ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui g'a te yaꞈ aˉ ve le. K'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le te maˇ g'a ve naˉ, te a ve awˬ hk'aw lo le te maˇ gaˬ ve maˇ g'a ve, shu e ve naˉ le. dawˇ teh ve awˬ hk'aˇ suh te maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a sho k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ le. Le oˇ hk'e ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tuˬ ve htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ gu pa tuˬ ve htaꞈ le taˇ kawˆ ceˇ. Oˇ ve tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ k'o naˉ, oˇ gaˇ ve kawˆ ve oˇ ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ jehˇ k'oˆ ve law le, taˇ kawˆ jehˇ k'o naˉ oˇ ve a le. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a sho jehˇ ve, g'a sho jaw ve maˇ k'oˆ le, dawˇ ve hk'aˇ suh maˇ te gaˬ leh awˬ hk'e dawˇ maˇ jaˇ leh, chaw laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e g'uˇ tawˆ e ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve a jehˇ baˬ loˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ uˉ nawˬ nehˆ kanˉ chi ma ma taˇ te tcuh k'oˆ chehˇ ve law. K'oˆ gaˇ ve le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le maˇ te yaꞈ jaw ve chaw teˇ g'aˇ chaw le, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te jaw ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ yaꞈ jaw ve, maˇ yaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te chehˇ a ve chaw chaw le yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ te yaꞈ jaw ve chaw teˇ g'aˇ le teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te jaw ve htaꞈ pa taw maˇ g'a te yaꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hkawˇ loꞈ e law le. Chi teˇ hkui nawˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te hpiˇ te yaꞈ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ k'oˆ ve nawˬ chi teˇ maˬ a htiˇ ba chehˇ law. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ naˉ ne ponˬ laˬ htaˇ nawˬ te leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ chehˇ, oˇ hk'e ve aꞈ tiˉ taˇ dawˇ hkiˆ chehˇ k'oˆ ve law le. Oˇ ve kaꞈ ponˬ k'ai-o ve pa taw leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ maˇ te biˇ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ nawˬ chi ma ma taˇ dawˇ hkiˆ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve law le. Awˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ chi ma ma taˇ dawˇ lawˬ ce le. Awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve aꞈ chi ma ma taˇ dawˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ leh awˬ hk'e yawˇ aꞈ chi hk'e dawˇ law leh awˬ hk'e, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te maˇ g'a laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ i puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ chi ma ma taˇ dawˇ law. Shu ve naˍ hk'awˇ aꞈ shaˉ taˇ g'awˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ shaˉ hk'aˬ hk'e g'a te le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ shaˉ g'a g'awˬ ve k'oˆ ve le. Shu aꞈ ceh a yeˇ te leh chi teˇ g'aˇ shawˉ, oˇ teˇ g'aˇ leh oˇ teˇ g'aˇ shaˉ g'awˬ hk'aw ceh nawˬ ca yehˇ a law k'o, teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ shu jehˬ maˇ chehˇ laˇ teˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ shaˉ maˇ g'awˬ puiˉ laˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nawˬ awˬ chawˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te ce le. Awˬ chawˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te ce mehˍ le. Awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ chawˇ chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a sheh teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ teˇ hkawˇ kaꞈ ca cawˇ puiˉ ve le. Shu aꞈ ca hk'aiˉ puiˉ, ca beu puiˉ, maˇ heˆ heˆ ca k'oˆ puiˉ ve, shu aꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le, ca k'oˆ piˇ puiˉ ve naˉ, oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'o chi beuꞈ teˇ co k'awꞈ cawˬ ve, hpu k'awꞈ g'awˬ chiˇ piˇ a law k'o, ca k'awꞈ hk'awꞈ e htaˇ gaˬ k'o hk'e k'ai le. Nawˬ ve nawˬ awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ ve hpu kaꞈ le, ca k'awꞈ hk'awꞈ e htaˇ law k'o hk'e, oˇ pa haˉ lonˉ k'awꞈ cawˬ ve le. Yawˇ awˬ hk'e awˬ shiˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve nawˬ k'o yawˇ jehˬ lawˬ caˇ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi hk'e le ve kaꞈ jehˇ loˬ ce le. Maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ taˇ te ce le. Yawˇ nawˬ ve a shaꞈ yawˇ aꞈ taˇ ca taˇ piˇ a taˍ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ taˇ taˍ nehˬ, taˇ taˍ pehˆ ce le. Shu aꞈ nyi a leh a shu yawˇ awˬ to aꞈ taˍ pehˆ ve taˇ te, shu aꞈ tehˆ maˍ ve taˇ te ce le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ le. Shu k'o co chi hk'e te leh k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, laiˉ pawˆ laiˉ yaw law k'o hk'e ca cawˬ puiˉ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui k'o kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve kaꞈ htawnˍ ma te maˇ g'a caˇ ve leh nyi shu k'o kanˉ kaꞈ maˇ te caˇ mawˬ kaꞈ hpu shi chi ma ma g'a cawˬ, hpu shi ma ma g'a jehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi kaꞈ ca k'oˆ daꞈ puiˉ ve le chi hk'e le ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a k'o nyi nyi law k'o nyi le, teˇ hkui mawˬ htawꞈ kuiˉ baˆ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ceˇ shu k'o kaˇ lonˉ chi chi g'a tcuhˉ awˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'ai chehˇ ve hk'e k'o, teˇ pawˆ pawˆ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ le, chi hk'e k'oˆ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la law k'o, yehˬ k'a kaꞈ hpaˆ daꞈ e la ve le. Maˇ te le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'e oˇ shu aꞈ tiˉ tehˆ shawˍ tehˆ nyi ve le, maˇ heˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ naˉ shu aꞈ tiˉ shawˍ tehˆ nyi ve, nawˬ k'o chi hk'e le, oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw leh meuˇ gaˬ k'o yehˬ k'a kaꞈ maˇ piˍ maˇ chehˇ sha ve pa taw leh yehˬ k'a kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ e ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a naˉ le law k'o hk'e jehˇ loˬ ce le, jehˇ loˬ le. Ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ nyi ma taˍ maˇ g'a ve cawˬ ve k'oˆ ma. Chaw yaˇ chi le shu aꞈ g'aˇ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'aˇ ve chi lehˬ le, cheuˬ jaˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment loꞈ la taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw leh le teˇ geh na k'ai sheˍ le. PYP ceˇ mehˍ le. Naw nawehˆ ceˇ mehˍ le, naw nawehˆ k'oˆ leh yawˇ awˬ meh leh naw nawehˆ le. Nyi ma suhˍ a feu taˆ laˇ ve law. Nawˉ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh laˬ awˬ meh ceˇ, laˬ awˬ meh yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chehˇ laˇ maˇ jaˇ awˬ meh ceˇ le awˬ bon g'a le. NAVA kaꞈ le nyi ma suhˍ a feu laˇ law le. Kaˇ daꞈ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ gawˬ daꞈ a meh, awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi ngaˬ e laˇ taˍ na hkoˇ na hpaw suhˍ ngaˬ nyi ma ve yehˇ a law le yawˇ kaꞈ hk'e k'o hk'e kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ law, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ le, hko vehꞈ kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ laꞈ sheh hta ve awˬ ha kaꞈ feu laˇ law le. บนชัยสมบัติก็ได้ยินชัดมากเลยครับ ค่า ceˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Na yawˬ saꞈ leh kaꞈ nyi ma suhˍ feu laˇ law le, con free kaꞈ le nyi ma suhˍ feu laˇ law, com com kaꞈ le, dom dom laˬ com com laˬ suh le mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ leh, VT kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve Ploy Ploy kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ ma peuˬ lawˇ juˆ taˆ la lawˇ le, maˇ leh paw san kaꞈ saˍ laꞈ teˇ caˇ awˬ laiˉ ceuˬ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, a menˬ le. Hk'e k'o nawˉ hpaˇ dawˇ g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon le. Nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o hk'e g'aw ve k'o maˇ k'awꞈ g'aw laˇ-oˬ le, saˉ meuˍ ve law k'o le, paˍ mvuh aiˇ cai k'oˆ leh, ทางคอเอว ceˇ maˇ k'oˆ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ ca hkaˇ bon nawˬ Laˇ huˍ liꞈ chi baˬ ve a ciˉ maˇ cawˬ leh mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˬ teˇ hkui k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Maˇ cawˇ k'o kaꞈ cawˇ tuˬ g'a ga gu a laˇ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ bvuhꞈ laˬ ve k'awꞈ nyi a shaˍ le, Facebook hpawˇ le. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ k'oˆ ma, saˍ ca hkaˇ bon a. Chi le Happy New Year ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Happy New Year k'awꞈ gaˬ ve mehˍ le, teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo. Chaw teˇ, hk'e k'o le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ te chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve leh cawˇ a mehˍ, cawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve lehˬ cawˇ a le. Cawˇ ni, cawˇ ni a ceˇ le. Mehˇ coˇ kaꞈ gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, mehˇ coˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ k'oˆ ma, saˍ ca hkaˇ bon le. Nyi nyi k'o comment k'o 911 comment le g'a ga chehˇ laˇ ve 99 kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ nyiˇ taˆ laˇ ve 1000 g'aˇ hpaˆ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 1600 hpaˆ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ 640 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la law le. Hk'e k'o loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ naˉ uˉ te daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. 0892656972 k'oˆ ve le. 092656972 le, saˍ ca hkaˇ bon ve le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ kaꞈ na g'a law le ngaˬ laˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ Messenger saˍ laꞈ ca hkaˇ bon ve te laˬ le, ngaˬ ve aꞈ taˇ te la mehˍ le. Saˍ ca hkaˇ bon teˇ maˬ te laˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ sheh, teˇ laꞈ sheh le le, teˇ nyi ma le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ maˬ loꞈ e ve law ve a le, a ma le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ le, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'ai te ve law le nawˬ. Teˇ maˬ ce a law laˇ. Ce a maˇ heˆ, awˬ leuˉ taˆ la ve. Awˬ leuˉ taˆ la ve. Kawˆ piˇ laˇ leh g'awˆ teh g'awˆ teh leh oˬ k'awꞈ hpiˇ leh hk'e k'ai ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e ma ce tiˉ yoˬ, saˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ teˇ g'aˇ le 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 G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.